bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni January shata 1 ya, ngwipyaw ai shaning nnan poi nhtoi shani mung rai nga ai, laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata machyi ta praw 3 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, buga shiga ni hpe dat la lu na ga ai, hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe mung dat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 2 daw kaji 16 kaw nna 21. Sagu rem ni mung shanhte hpe tsun dan sai hte maren, na lu, mu lu ai lam ni mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shagrau sha-a, shakawn kungdawn let nhtang wa mat ma ai. Shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng hte hpe, ngwipyaw sumsa wunli lu ai shaning nnan nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi ya dat ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe anhte hti sumru dat yu ai shaloi, dai ni gaw chyoi pra ai nu Maria, Karai a kanu a poi nhtoi shani hku nna mung, nawku hpung hku nna masat da ya ai nhtoi shani nan mung rai nga mali ai. Dai hte maren, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni rai nga ai anhte hpe dai yubak mara kaw na hkye mawai la na nga, shi a tsawra dik ai Kasha Yesu hpe mungkan ga de yu sa na matu, shinggyim masha sa tai la nna, hkye la ai Madu a kanu rai nga ai nu Maria kaw sa paw pru shangai jahkai ya sai hpe, matsan mayan re ai sagu rem ni kaw shawng shiga sa shana ya sai. Dai majaw, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe kaji kadun ai, matsan jam jau ai ni ngu, masha ni sawn la ai sagu rem ni kaw shawng shiga sa jaw nna, ndai sagu rem ni shawng sa nawku lu ai rai nga ai. Shing rai, dai ni na chyum mungga hku nna, anhte hpe ja ja shadum ya nga ai gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa ai prat hta, ndai shaning ting hta e mung, hkye la Madu a kanu Maria a mai kaja ai kasi kamang lailen ni hpe yu la nna, Karai Kasang a tara lam ni hpe hkan lang hkan sa let, shi Madu Karai Kasang a man hta e mung, ging dan galu kaba ai ni byin tai nga hkra, grai ahkyak la nga ai re. Dai rai nna, anhte a Hkristan prat hkrun lam hta tara lam ni hpe hkan sa shakut let, kaja ai prat hta asak hkrung hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkai ram machye machyang madat hkaja la na aten lamang hta gaw, aten galu hku shaning tup hkai sha mai ai, saba si hkai sha ladat hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Saba hpun gaw kahtet ai du hkra ladaw hpe ra ai rai nna, aten galu hkai sha mai ai si mai hpan langai rai nga ai. Saba hkai ai shaloi atum hpe kalang ta jahkrat hkai mai ai zawn, bawng bra la nna, tinang htuk manu dum ai shara, hkai sun ni hta ga shatsawm shara nna hkai mai nngai. Shaning tup shang gumhpraw lu mai ai, si mai hpun langai rai nga ai saba hpun hpe, anhte a Myanmar mungdan hta grai katsi hpya wa ai bumga shara ni hta lai nna, kaga shara ginra shagu hta hkai sha mai nga ai. Saba hpun hpan amyu myu nga ai hpe mu lu ga ai re. Saba hpun hpe aten galu hkai sha lu na matu gaw, saba si ni ga hte hkra kahtep ai lam n byin hkra, saba hpun tsaw ai hpan hpe lata hkai chye ra ai. Saba hpun hkai na shara ni hpe ga mani mat hkra, mani shatsawm kau nhtawm, hkai na shara hta nga taw ai matsa mala ni hpe mung, asan sha hta jasan kau ya na ra ai. Hka ing mai ai shara ni hta rai yang, hkai tik hpe tsaw tsaw galaw nna, ga sau namhpun kaja shangun ai dumsu hkyi hpe jai lang nhtawm, hka hte atsawm kayau nna bang ya ra ai. Du hkra ladaw kahtet shadang grai tsaw ai ten rai yang, ga hpe madi dat jaw ya ra na hte, nam tsing ni n tu hkra makawp maga lu na matu, yi hku tsing jahkraw ni hte magap da ya ra ai. Hkai shaloi ana kanu, latung shingtai n sha ai, greng ai, tsawm ai nli tum hpe lata hkai na mung grai ahkyak nga ai. Saba sun galaw da ai shara, saba hpun hkai da ai shara ni hta nbung pru shang hkrak na matu, hpun langai hte langai hpe pe 2 3 gang nhtawm, hkai dik langai hte langai hpe mung pe 3 4 shagang nna hkai ya ra ai. Saba gaw lamu ga madi ai dat hpe ra ai rai majaw, tinang hkai da ai saba hpun ni nyun mat, hkraw si sum mat ai lam n byin na matu, nnan hkai da ai ten shani shagu hka jaw ya na ra ai. Hpun kaba wa na matu, n-gun la nga ai ten hta, dumsu hkyi namhpun ni hpe bang nna, ga bai pawm ya na ra ai. Ana kanu, latung shingtai ni n shang hkra, shani shagu gawn lajang ya ai lam, dingyang galaw ya ra ai. Saba hpun hkai na rai yang, namhpun bang ai hte seng na, mi sha tsun sai hte maren, atsawm sha yet tsam sai dumsu hkyi hte namlaw namlap chayet ni hpe, namhpun shatai jai lang nna, nli tum ni hpe yan hte yan, lama 4 daram shagang nna, dam de pe 3, galu de pe 30 daram re ai hkai dik galaw nhtawm, hkai mai ai. Saba hpun ni matsut matsat rai tu ai lam n byin na matu, n ra ang ai hkai pan ni hpe baw kau ya ra ai. Shana maga de rai jang, hka jaw ya u. Nli tum gade daram hkai ra na hte seng na, tinang hkai mayu ai saba hpun nli tum hpe lata la nna, lamu ga ega mi hta nli tum garam 300 ra ai. Bra tawn da ai saba hpun ni tu wa ai hpang, lap 5 daram kap ai hte htawt hkai mai sai. Htawt hkai ai shaloi mung, jahpawt daw n re sha, shana maga de htawt hkai ai rai yang she, saba hpun ni nyun mat, si mat ai lam n nga ai sha, grau tu lawan na ra ai. Nnan hkai ai shaloi, madi dat atsawm sha lu na matu mung, grai ahkyak nga ai. Dai re majaw, hkun hkraw nna jan kahtet ai ten hkai ai rai yang, jan kahtet dam hpe hkam jan lu na matu, shingnip galaw da ya na ra ai. Saba hpun ni atsawm sha ru jung ai hpang gaw, shingnip bai gun kau ya mai sai. Htawt hkai ai shaloi, saba amyu hpan kaji kaba, tsaw nyem hta hkan nna, hkai dik langai hte langai a lapran, pe 3 kaw na pe 4, hpun langai hte langai a lapran, pe 2 pe 3 shagang nna hkai ra ai. Saba hpun ni hpe gawn lajang ai lam. Saba hpun ni asak kaba wa nna, si si shadang yawm wa ai shaloi, hpun a ka-ang daw daram kaw na, lakung ginlang ni hpe krum kau ya nna, shingra ga chayet namhpun bang ya jang, saba hpun ni kalang bai pu pu si si wa na ra ai. Saba hpun hta latung shingtai ana kanu ni kap jahten chye re majaw, saba hpun hpe tsi gat nna makawp maga ya ra ai. Hkai da ai saba hpun ni nhtoi 60 kaw na 90 na ai hpang, saba si di hpang mai sai re. Saba si di ai shaloi mung, ginlang lawm hkra atsawm sha sadi nna zen di la ra ai. Kam ai hku gang aprut di la ai rai yang, saba si ginlang hte saba hpun lakung matut ai shara ni hta ningma kap mat jang, ana kanu ni shang nna, saba hpun si mat ai lam byin wa chye nga ai. Saba si di ai shaloi, sha ram rai tsawm taw ai ten hta di kau ya ra ai. Saba si dingrun di ya gaw, si si shadang hpe grau sharawt ya lu nga ai re. Saba hpun gaw anhte a buga ginra lamu ga ni hta hkai yang, grai tu mai ai si mai hpun rai nga ai. Saba hpun hpe aten galu hku nna, shaning tup hkai sha mai rai tim, anhte a buga ginra ni hta gaw, aten gadun hku sha hkai sha law ai hpe mu lu nga ai. Grau nna, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, yisun hkauna galaw sha ai ni law ga ai rai tim, si mai si maw hkai nna, dut lu dut sha chye lam hta, grai naw gawng kya nga ga ai re majaw, law law hkai nna, dut lu dut sha chye, shang gumhpraw tam chye ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Putau Jau ginwang hta ginlung Christmas hte nawku jawng hpaw shaman dingshan poi galaw lai wa ai shiga. Putau Jau ginwang Zitam Sara Gaiwang kata, Zingun mare hta gaw gap da ai Saint Patrick nawku jawng dingshan poi hte Jau ginwang ting na ginlung Christmas poi hpe, 2024 ning December shata 24, 25 ya shani, Wa Jau John Npawp Byin Tu hte rau, Wa Jau kaba Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu ni woi awn let, Myitkyina kaw na laksan du sa wa ai wa jau ni, alu madu ni hte rau, Jau ginwang ting na nawku hpung masha ni hte kabu gara awng dang let galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai Zingun mare hta gaw, Catholic nawku hpung masha 98 sha nga ai mare mung re lam chye lu ai. Ndai nawku jawng hpe lai wa sai 2017 ning kaw na gaw gap hpang wa ai rai nga ai hte, alu ja gumhpraw hte karum madi shadawng la sai alu madu ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam tsun shana dat nga ai. Myanmar mungdan hte kaga mungdan kaw e byin hkrum taw nga ai, n hkrum n ra majan byin ai lam hpe simsa prin ai wa na matu, wa sha byin akyu hpyi ai lam, lai wa sai December shata 15 ya shani, wa sha byin gaw ya ten, Myintut mungdan Kawsika kaw sa du kawan ai aten hta, akyu hpyi zuphpawng kaba hta e, Myanmar mungdan hte kaga mungdan hkan byin taw nga ai majan ni zim mat nna, ngwipyaw simsa wa na matu alak mi akyu hpyi ya ai. Shing rai, Myanmar mungdan hte kaga Palestine, Israel, Lebanon, Syria, Russia, Ukraine mungdan ni simsa wa na matu, wa sha byin gaw Pyintit mungdan Kawsika zunlawng kaw sa du ai ten hta, laban shani na nawku zuphpawng hta alak mi hpung masha ni hte akyu hpyi ya ai rai nga ai. Gara hku mi byin byin majan ngu ai gaw, hkrat sum na lam sha re, nga nna wa sha byin gaw lai wa sai laban shani na nawku hpawng hta e tsun ndau lai wa ai rai nga ai. Wa sha byin Francis hku nna, Pyintit hpyen jau bu kaba Napoleon a shangai buga re ai Kawsika zunlawng na, Ajaccio myu kaba hta shawng nnan lang du sa wa ai rai nna, ndai Ajaccio myu mare kaba kaw na, Cardinal Francois Xavier Ostilio hte rau hpung sha ni marai 400 hte e hkap hkalum la ai rai nga ai. Ndai Kawsika zunlawng de n sa shi ai shaloi, bungli ba langai mi hta wa sha byin Francis gaw Pyintit mungdan na hkringmang daju rai nga ai Emmanuel Macron hte e shawng nnan hkum tsup ai, bai hpaw wa na rai nga ai. Notre Dame nawku jawng hte seng nna, laika buk lahkawng hpe Pyintit hkringmang daju gaw wa sha byin Francis hpe kumhpa jaw ai rai nga ai. Shing rai, wa sha byin Francis hte Pyintit hkringmang daju yan gaw, sumpraw ka-ang maga na majan ni rai nga ai, Ukraine majan, makau grup yin hte du hkra ladaw ni hte seng nna, mungkan ting hta byin taw nga ai mayak mahkak lam ni hpe e jawm bawngban jahkrum ai lam galaw ai hpe, Pyintit hkringmang daju a rung kaw nna ndau shana ai lam hpe, RFA Myanmar shiga dap kaw nna chye lu ai rai nga ai. Shim lum lam a majaw Christmas misa hkungga hpe lungpu kata galaw lai wa ai shiga. Hkristan ni law malawng shanu nga ai Kaya mung hta mungdan simsa lam n nga, shim lum lam n nga ya majaw, Catholic nawku hpung a ahkyak dik poi kaba langai rai nga ai Christmas poi misa hkungga hpe nbungli hpyen hkrit tsang ra ai lam ni a majaw, shim lum dum ai lungpu kata galaw lai wa ai lam, media shiga dap ni kaw na chye lu ga ai. Myanmar mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, hpyen yen tsinyam hkrum sha nga ai ni, shim lum lam n nga ai majan a majaw, jam jau jam hkau lam amyu myu hkrum sha nga ai ni yawng hpe, shangai wa sai Madu Yesu laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga ngu nna kyu hpyi ya dat ga ai law. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw shanu nga nna ya, 3 tsan kaw du taw nga ai Francisca Janghma Pawngja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ngai ka dat ai laika ni hpe myit galu kaba hte hti shalai ya nga ai RVM gam kun ni rai nga ai Wa Jau Gaw Lu Yung Wa, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang, Mama Mary N Hkum Ja An, Mama Mary Male Lu Mai hte magam kun ni yawng hpe grai chyeju dum ai hte, chyeju kaba sai lam yawng a ntsa Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Ginwang, Hka Bra Sara Ninghtawng Lai Law kaw shanu nga nna, ya lana Tsup Ja San Luka Sara Ninghtawng IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, dai ning na anhte nta masha ni galaw tawn da sai nsi nai si ni hpe ngwipyaw hkam kaja ai hte, apyaw sha shu shinggyin la lu sai majaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai, shakawn ai. Bai matut nna, galaw sa wa na magam bungli mahkra hta rai timung, Madu Karai Kasang bau sin makawp maga, sak hkrung hkawm sa let galaw la lu u ga matu hte, nu wa hpunau ni yawng mung Karai Kasang a chyeju hpe ngwipyaw ai hte, gan bawm magam bungli hpe galaw la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau Ginwang, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau a seng lana Sara Ninghtawng, lana Tsup Ja IDP camp masum kaw shanu nga ai Tsunwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Dai ni anhte sadi maja ra na lam ni hpe galoi mung dum nga ga, n hkru n kaja nga ai Tai Hpyen Wa gaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpe amyu myit hkra ngu ai masa she rai wa nga ai, masha hpawng ai hkan sha, nbungli bawm hkan jahkrat hkawm, mung masha ni ram ram si sum hkala hkrum myit n pyaw hpa she rai sai. Anhte mungdan lawan simsa wa u ga, anhte yawng akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Zaubung Jau a seng, Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Hpawk Htoi gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Tsawra hkungga ai kanu kawa ni hpang de, ngai chye ai made tsun shadum dat mayu nngai. Ya anhte kanu kawa tai nga ai ni yawng, anhte a kashu kasha ni hpe nkau mi gaw nta kaw ja gumhpraw ya hkak ai majaw, masha ni gan bau bungli galaw hkawm ai mung law law nga nga ai hte maren, anhte kanu kawa tai nga ai ni mung, tinang na kasha ni hpe galoi mung tsun sharin shaga let, jaw kaja ai lam hta sak hkrung hkawm sa lu na matu galoi mung akyu hpyi ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Sara Joseph Jangma Htoi Wa gaw, RVA magam gun nga ai Wa Jau Mama Sara, Sara num ni yawng, laika hte shawng nnan shakram dat lu nngai. Ngai hku nna, dai ning hkumhkrang hkam kaja lam n lu ai majaw, RVA rung de laika hte moi na zawn law law n lu ka mat sai majaw, tawngban dat ai hte, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga, RVA mung tutnawng agring nga u ga, akyu hpyi hkrum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Mary Ashan mahkawn da ai, Shaning nnan du sai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jau aseng Deng Lasai 5 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, tsawra ai kasha Ma Zin Naw, Zin Yoi Yan Nau, galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte myit mang galaw hkawm sa ai lam shagu hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Miwa mung hting shing kaw du nga ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Duk Htawng kaw shanu nga ai Aning Bawk nta masha ni, Aning Hkawng Naw nta masha ni hte, dum nta buga de shanu nga ai dum nta masha ni yawng hpe marit madum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Lana Zup Ja IDP camp kaw rau shanu nga ai hpung masha ni yawng, kabu gara n-gun awai hkap madat la lu mu ga, shada myit hkrum myit ra rai, galoi mung myit ngwi simsa lam hkam la lu mi ga matu, nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Assumpta Tangbau Lumban kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte yawng hpe lam woi ya nga ai Sara Kaba Tu Lum, Sara Kaba Bawk Naw, Sara Naw Mai, Sara Gam Hpang, Sara Num Hkawn Sin, Sara Num Monica ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, Karai a magam hta grau nna ap nawng shakut shaja daw jau lu mu ga, pu ba ai lam ni nga ai rai tim, Karai Kasang a chyeju hte hkam sharang lu nna, ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, nga nna mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Sawbung Jau Ginwang San Kalumban Sara Ninghtawn Banggaw Htingnu mare hta nga lai wa nna, ya Mangwin IDP Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, ya ten Myitkyina Janmai Kawng Hpyen Yen kaw shanu nga ai Tsawra dik ai Manang Jan Hpau Jai Roi Pa yan nu ni a ntsa, Karai Wa bausin makawp maga ya u ga, ma yan nau ni mung myit su tsawm htap ai, hkam kaja zet let ai hte kungzet galu kaba wa mu ga, aning ji mung, ma ni a ntsa kasi kaja madun ya let, ngwipyaw hkam kaja ai hte bau maka gawn lajang lu u ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng mung shaning nnan hta myit ngwi simsa kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai shaning nnan shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram let, shaning nnan du sai ngu ai mahkawn hte yawng hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Shaning nnan, shaning nnan bai du wa sai le, kabu gara yu ngwi mahkawn hte hkap tau hkalum ga, ngwipyaw simsa shaning nnan bai du wa sai le. Ru yak jam jau, myi ru yan hkyen ai lam ni yawng hpe, shaning dingsa, shaning dingsa hta yawng tawn kau ga, myit nnan hte shaning nnan hpe hkap tau la ga law. Shaning nnan hta jinghku ni yawng ngwipyaw nga u ga, shaning nnan hta nu wa ni yawng hkam ja nga u ga, shangai wa sai ma Yesu gaw shaman ya u ga, anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram dat ga ai. Shaning nnan, shaning nnan bai du wa sai le, kabu gara yu ngwi mahkawn hte hkap tau hkalum ga, ngwipyaw simsa shaning nnan bai du wa sai le. Ru yak jam jau, myi ru yan hkyen ai lam ni yawng hpe, shaning dingsa, shaning dingsa hta yawng tawn kau ga, myit nnan hte shaning nnan hpe hkap tau la ga law. Shaning nnan hta jinghku ni yawng ngwipyaw nga u ga, shaning nnan hta nu wa ni yawng hkam ja nga u ga, shangai wa sai ma Yesu gaw shaman ya u ga, anhte ma ni kyu hpyi ya let shakram Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.